Uyuz Şelalesi'nden indim. Karacasu köyüne geldim. Köyün içinde de buradan da artık ana yola çıkıp oradan da Nallıhan'dan devam edip Evet. Ankara'yı bulacağız. Şimdi Rahmi abi sen bir kaza atlatmışsın. Nasıl oldu bu kaza? Mesela yağmurda torun uçurdu. İşte gelirken şelaleden gelirken. Traktör kazası değil mi? Traktör kazası. 10 kişi var üzerinde. He. 10 kişi hepsi yaralı. Şelaleye gittiniz. Şelale. Şelaleye Öten çıktınız. gelirken yağmura tutuldu. Dönüşte Dönüşte. Yağmurda şelale yolu biraz uçurum bir yol değil mi? Evet. Biraz da gevşek bir de malzemesi var oranın. Şimdi ben de oradan geldim. İnerken baktım su yarmış bazı yerlerini. Senin traktör kazadan sonra kaç metre uçtu? 200 metre. 200 metreye yakın aşağı gitti. Evet. Yuvarlandı. Yalandı parçalı. Traktör de Yedi parçalanmış. Romok parçalı. Romorkla beraber uçtu. Bu romorkla uçtu. Evet. Şimdi bu romork şu naylonun altında bir traktör var yani değil mi? Evet. Traktör neydi? 54 fiyat. Fiat'ın 54C'si. Bu o kazadan sonra 7 parça topladınız oradan. İndirdiniz. Evet. İşe yarayacak hiçbir yeri kalmamış. İşte motor kısmı. Motor burada, radyatör burada. İşte şu gövdenin bir parçası. Ön panjuru burada. Şurada bir ön tekeri var. Bir romorkun Burası. içine yığılmış. Evet, Şurada bu iki tane. bu kesik. Yani şurada traktörün herhalde Evet. diferansiyeli, kovan değil mi? Evet. İki teker şurada üst üste. Hakikaten paramparça bir 7 parça dağdan çıkarılmış traktör. Allah korumuş. Bu kazada ölen olmamış. Ölen yok. Allah'a bin şükür. 20 kişi mi dedin? 10 kişi. 10 kişi. İçinden bir kişi yürüyerek. Neyse ki ölen yok. Onlar da iyileşmiş hepsi. Hepsi iyileşti. Elhamdülillah. Yani işte buna niye baktık arkadaşlar? Bu oranın yolunun ne kadar tehlikeli olduğunu gösteriyor. İşte onu anlatmak için biraz da ben gelirken birkaç videoda çekmiştim. Gevşek malzemesi var. Yol düzgün aslında. Düzgün olduğu için de sürat yaptırabilir. Onun için tehlikeli. Dikkatli olmak lazım. Sürat yapmamak lazım orada. Yağmur varsa yağmur suları yolu yarıyor. İşte böyle kazalara sebep olabiliyor. Bu traktörle yağmurda geri gelirken vites düşmek istemiş. Onu da vitesin birinden çıkarıp öbürünü de takamayınca traktörde de bu biraz zordur. Takamayınca boşa çıkmış. Boşa gidince de fren falan tutmuyor. Uçurumdan aşağı gidiyor. Geçmiş olsun neyse.